Među Rusnacami nije velikih produkovateljov kajsoh, len na amaterskim rovnju, a jeden z takih je Mihajlo Tirkajla, ktorý robí u IT sektore, a za poljoprivredu što za njima ušli bodnim čaše. Hoć velim, te jari kajsi stradali od poznjih mrazov. U Tirkajlovim ovocniku nje bilo veljo škodlji. Tu je kolo 100 drevka, tak smo imali še jednu parcelu od nejakih 100 drevka, teraz sam ostal bukvalno znači ljem na tih 100 drevkoh. To je čista amaterska jedna povrchnost, hobi varijanta. Tod rok možemo povedati u nejakim nižšim proseku. Znači njemaš povedati neki mocni rok, ja vam povem tako je neka predviđena količina kajsoh, ktorá bude toho roku. Думам, že bude poput 2 tony. Keď vežneme 2019 rok, že bilo ponad 3 tony, i keď vežneme, že ti kajsi 3 roky rosli, že bi mogli mati išće vekši rok, bo vekši stebla, tam možemo povedati, že to je jeden štrednji rod tih kajsoh. Tirkajla šitski plod je, z ohľadom, že nema kedy za predavanje, abo varenje madžunu, kladze do hordovog i peče paljenku. To mali količini, že bi dahto prihodzal za nejakú hlazanju, ljebo co, znači to nje robim taki roboti. Uglavnom, znači to še krasni kajsi, zdravi kajsi spakuje do paljenki, do komu vi pečeše paljenka, već kao ona može tirvac. Ministerstvo poljoprivredy konečne prepoznalo važnost paljenkového sektoru u našej žemi i pomáha jeho rozvoju i promociji. Produkovateljom umožljivuje výhodni krediti i drugi sredstva za ukladanje i rozvoj, okreme u ruralnih područjoh, ta nje odluha budzeme podobne vinskim drahom, mać i paljenkovo turistični drahi po Srbiji i Vojvodini, po ktorých turisti budu šljidzic pah dobrej paljenki.